Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче ытти аслӑ шкулсенчи пекех студентсен ҫуркуннехи уявӗ пуҫланчӗ. Кӑҫал унта вӗренекенсем куракана мӗнпе тӗлӗнтерме пултарнине пирӗн ӗҫтеш Алена Алексеева каласа парать. Раз, два, три, Темиҫе уйӑх репетици, ҫывӑрнӑ-ҫывӑрман каҫсем кая юлчӗҫ ӗнтӗ. Халӗ икӗ факультет куракансене кӑсӑклӑ номерсемпе тӗлӗнтерет. Ҫуркуннехи студентсен уявӗ ахаль концерт шайӗнчен тахҫанах тухнӑ. Паянхи кун вӑл икӗ эрне пыракан савӑнӑҫ тӗлпулӑвӗ. 40 минутра кашни командӑн сценка, ташӑ, шӳтлевсем тата хӑйсен аллипе ӑсталанӑ костюмсен сӑрамне кӑтартса ӗлкӗрмелле. Технологипе экономика факультечӗ кӑсӑклӑ тумтир пуххине юмахри сӑнарсенчен илсе тунӑ. Студентсем вара вӗсен кӑмӑлне питех те чӗррӗн уҫса пама пултарчӗҫ. Кашни ушкӑнӑн сцена ҫинчен ҫынсен патне хӑйсем вылякан сӑнарсен шухӑш-кӑмӑлне илсе ҫитермелле. Ҫамрӑксем куракансене пурнӑҫра укҫа-тенкӗрен пахарах япаласем те пурри ҫинчен аса илтерчӗҫ. Ҫакна кӑтартма вӗсем пӗлӗтре вӗҫсе ҫӳрекен искусство ӑстине унӑн куравра кӑтартакан япалисене вӑрласа ҫӗр ҫине антараҫҫӗ, ҫемье пахалӑхне упрама вӗрентеҫҫӗ. Я учусь на первом курсе, и мне досталось... Эпӗ пӗрремӗш курса кӑна вӗренетӗп пулсан та мана чи сумлӑ рольсенчен пӗри лекрӗ. Тӗп сӑнар теме те пулать. Эпӗ усал ҫын рольне вылятӑп. Малтан эпӗ пурне те пӗрле пуҫтарса арпӑштаратӑп, кайран вара пурне те тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пулӑшатӑп. Ҫамрӑксен ҫуркуннехи уявӗнче темӗн тӗрлӗ юрӑпа ташӑ та курма пулӗ. Тӳресем вара чи кӑсӑклисене суйласа илӗҫ. Хам та ҫамрӑк пулнӑ, хам та студент пулнӑ, хамӑн студент вӑхӑтне ӗнтӗ каялла мана илсе килчӗҫ вӗсем, ҫак ачасем. Ҫак номерсем, ҫак факультетсем ӗнтӗ паян ытти факультетсене пӗтӗмӗшле планка парчӗҫ ӗнтӗ, пачӗҫ. Халь ытти факультетсем ӗнтӗ, ытти факультетсен ҫак факультетсене хӑваласа тытас пулать. Хальлӗхе хӑш ушкӑн ҫӗнтересси паллӑ мар-ха. Сакӑр факультетӑн сцена ҫинче типшӑва тухмалла. Эпир вара пултаруллӑ студентсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Игорь Зверев.